Yesu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì vsvng dvciq shvngbeí sháò mèí we Mother Teresa nø kadø í mèí ma wa mekaq svmaqcè sházv́l mvyǿ we tvrà v̄le. Mother Teresa nø 1910 nǿng 8 svlá 26 ni taq Macedonia mungdàn yv́ng gal bǿà mèíe. Àng nø 12 nǿng dvgvp Gvrayí ègō tvrà kaq àngó nøt nvrø̀m yv́ng lónò nø Gvray lv̀mboq wáshì taq sórí Yesu ó shóngnøt kaq shvkse wáshìlv́m mvyǿ we lónò mè nøt nvrø̀m yv́ng sháò mèíe. Mother Teresa nø 18 nǿng dvgvp àngó àngpè àngmè vnvm vchvngrì àngchø̀m kaq àngó chø̀m kaq galò nø Loreto tiqlaqshìn sister Tinga yv́ng zv́ngshì bǿ we íe. 1931 nǿng May 5 shvlá 24 ni taq àng nø gvdiq tiqcà lónò nø 1931 nǿng kèní 1948 nǿng høq India mungdàn Calcutta myuq yv́ng vl we Saint Mary vtetdán jòng yv́ng lega shvngøtò bv̀nlì wa bǿà íe. 1948 nǿng dvgvp àng nø Mother Teresa nø dvshà mvhøt vhǿ mò vsvng rì lv́m tvrà rì yv́ng v́mlv́m aqlv́m mvlónò mvvl nø dvshà mvhøt í we vsvng rì nuna yoga nvng angpv́npv̀n nvng za we vsvng rì kaq shvv́m shvaqlv́m eroq ngvngàlv́m yv̀nglv́m dvpvt àngó tiqlaqshìn vdíngdái kèní leshìlv́m vmíng vkv́ng lónò nø wedø dvshà mvhøt vhǿ mò vsvng rì kaq yv́ngò shvv́m shvaqò eroqò bv̀nlì kaq washì bǿ íe. 1950 nǿng 10 shvlá 7 ni dvgvp Mother Teresa nø àngó vdíngái sister vdíngái tiqtonglv́m dvpvt Vatican mungdàn taqkèní vmíng vkv́ng lónò mè gø íe. Wedø vmíng vkv́ng lónò nø àngó sister vdíngái kaq tiqtongò mèpvng dvshà mvhøt í we vsvng rì laq tvrà yv́ng v́mlv́m aqlv́m v̄llv́m mvvl we vsvng rì vna yoga angpv́npv̀n nvng vhǿm we vsvng rì kaq yv́ngò vchuqngò shvv́m shvaqò eroq ngvngà bv̀nlì kaq àngmaq nø wa bǿà íe. 1965 nǿng dvgvp àngó vdíngái nø wa shvrabìn pè Paul Truqí Truqó vmíng vkv́ng lónò nø yarvgaq mungdàn shvngbe nvng cengò we yadvna byuq vdíngái tiqmé í bǿà íe. Wervtnø akvt høq Mother Teresa vdíngái nø yarvgaq shvngbe yv́ng yarvgaq mème yv́ng vl mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Àngmaq nø dvshà mvhøt í we vsvng rì lv̀mboq yv́ng tvrà yv́ng v́mlv́m v́mlv́m aqlv́m v̄llv́m tvrà mvvl we vsvng rì vnu yoga í we vsvng rì yoga angpv́npv̀n nvng vhǿm we vsvng rì kaq vchuqngò yv́ngò shvv́m shvaqò Gvrayó shóngnøt kaq shvkse wáshì nø dvtanò bv̀nlì kaq àngmaq nø waò tvrà íe. Mother Teresa ó bv̀nlì kaq yarvgaq mèmèí yarvgaq shvngbeí nø sháò tvrà v̄le vto tvrà gø v̄le wa mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Àng nø ya mungdàn mème kèní vdiq vmvt byuqò we gùnpaq rì shvgrao gùnpaq rì gø lónò íe. 1971 nǿng taq Ngíngchányé Nobel suq wa we Nobel Peace Prize gø lónò mè íe. Mèpvng Mother Teresa nø vsvng dvciq í mungdàn rìí shvgōnò gùnpaq rì gø mème gø lún bǿà íe. Mother Teresa nø 1997 ni 9 shvlá 5 ni taq India mungdàn Calcutta mvrìng yv́ng shìyá mì mvvl bǿà íe. Mother Teresa kaq 2016 nǿng 9 shvlá 4 ni taq yakvt vl we wa shvrabìn Francis àngí shànshér mè wa nø shvgōnò tø̄ nø àng kaq yahánda dìmyaqò tvrà íe. Shvngbe kaq oqà.